lang lang anhte myit ra hku sha galaw ai. Karai Kasang e hpa baw galaw na ta, ngu na anhte ga san san nna galaw hpang wa amu bungli gaw grai shau. Tinang ra hku, tinang sharawng awng ai hpe, grai ndai shagrin ya rit, ndai galaw ya rit, ndai matsun ya rit, Karai Kasang gaw anhte shangun ma mung gaw n rai nga. Shi kaw na machye machyang nyan marai hpyi la nna, shi jaw ai mahtai hta hkan nna anhte galaw yang chyu sha a nga ai, ngu na Hosea gaw dai hku hpe bai tsun ai lam hpe san sha mu lu re. Shawng nnan, grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju htum ai re ai. Ya ndai hkying ten hta e, KBC online TV manap hprim hpram mungga kaw nna, myu sha ni yawng hte kamsham ai hpung sara nlang hpe kabu gara hkalum la hku rai sai. Dai hpawt, ndai hkying ten hta Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe matut na anhte jawm myit mang lu na matu, Kasa laika daw kaba 22, kaji 10 kaw rawng ai Chyum laika kaw mahta rai nhtawm e, mungga ga baw hpe hpa galaw na rai ta ngu ai ga san hte re ai ga baw kata wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai. Bai, ngai gaw, Madu e, ngai hpa galaw na rai ta? ngu we ai. Shaloi Madu gaw, Rawt u, Damasku de sa wa su, na a matu san da ai lam nlang, dai yang e nang hpe tsun dan na ra ai, nga nna ngai e bai tsun ai. Ya ndai mungga gaw, Damasku mare kaw nga ai, kamsham ai dai ten na Hkristan ni hpe e, sa du zingri gyit dun la na matu, sa rim la na matu, Yerusalem mare kaw nna pru sa wa ai Shawlu, Damasku mare du ni mahka kaw e, Karai Kasang a hpung shingkang hte hkrum nna, byin ai mabyin kaw mahta nna pru wa ai mungga langai mi re ai. Rai shaloi gaw, ndai mabyin hta e, shi Karai Kasang a hpung shingkang hte hkrum ai shaloi, galau mat ai shaloi, Shawlu shi san ai ga san kaw na mungga re, Madu e, ngai hpa baw galaw na rai ta? Shaloi Yesu bai htai ai mahtai ni hta mahta na, dai ni anhte sharin la, n-gun jawm la ga, ngu na tsun mayu lam re ai. Rai shaloi ya ndai kaw e Shawlu gaw kamsham ai ni hpe zingri na lam, kaja nan ndai ni hpe e, Damasku mare kaw nga ai hpung masha ni hpe lam baw amyu shagu hku na zingri zingrat ai na matu pru sa wa gaw rai nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu kaw na dai nhtoi kaba, Karai Kasang a hpung shingkang hte hkrum ai shaloi gaw, shi ga san gaw dan nga tsun wa baw gaw n rai nga. Hpa majaw ning re ndai hku byin ai ngu na, ga law hkat ai baw gaw rai nga. Rai timung, Shawlu kaw mauhpa mabyin gaw, Madu e, ngai hpa baw galaw na rai ta ngu na, grai myit hpe shagrit shanyem ai hte, ga san hpe san ai ngu ai lam hpe mu lu ai re. Hpa majaw, dai ga san kaw na hpang dat ai amu gaw, Madu Yesu Hkristu bai htan wa ai mahtai hta hkan nna, dai kaw tsap nna hkawm sa wa ai hkrun lam gaw, shi a prat ting, prat ladaw ting, shawng lam ting hta, manu mana laklai ai, galai shai ai lam, Shawlu ngu ai mying kaw na Pawlu ngu ai prat ladaw hta e jahtum ai hkrun lam gaw, manu mana dai ni anhte sharin la hpa lam ni nga ai, ngu na mu lu hku re. Yang e tsun mayu gaw, dai ni anhte kamsham ai ni mi rai rai, magam gun ni mi rai, hpung up hpung sara ni mi rai, mungdan magam gun ai ni wa mi rai rai, magam bungli langai ngai hpe galaw na rai jang, shing n rai jang, galaw na jin nga shaloi rai jang, Madu e, ngai hpa galaw na rai ta ngu na, ga san shawng san nna galaw ai kun? Shing n rai, tinang myit tawn da, tinang ra ai lam ni mahkra hpe shawng jahkum tawn da nna, Madu e, ndai shagrin ya rit ngu nna mahtang, anhte galaw nga ai hkrun lam rai nga ga ai kun ngu hpe, wa myit dum lu na matu, ndai hpe e jawm myit ga ngu ai lam re. Rai shaloi gaw, mi a tsun ai hte maren, Shawlu gaw Pawlu ngu ai kasa kaba langai mi byin wa na matu gaw, Madu e, ngai hpa galaw na rai ta ngu ai ga san san ai. Dai gaw Yesu gaw, Rawt u, sa su, ngu ai ga si kaw e, masha yawng a man e shi a matu sakse hkam ya na matu, pru su, sa su, ngu ai ga dai hpe mahtang madat nna, galaw wa ai hkrun lam re ai, ngu hpe mu lu ai. Rai gaw, ndai gaw, ndai Shawlu kaw na Pawlu byin wa ai, Shawlu a hkrun lam hta n rai nga. Anhte ga shaka dingsa prat ni hta yu shaloi, Abraham hpe yu shaloi mung, dai hku re hpe mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 12, kaji 1 hta, Abram ngu ai kaw na, Abraham ngu ai wa byin wa na matu, Karai Kasang a matsun hpe hkap la, hpa galaw na re shi n chye, Karai Kasang a matsun hpe yin la nna, na a buga hte, na a amyu masha, na a nu nwa dum nta masha hpe tawn da nna pru sa u, ngu ai ga hpe madat nna, Hkanan mung de du ai, ngu ai lam mungga hta mu lu ai. Bai langai mi gaw Mawshe re. Pru Mat Wa laika daw ba 4 kaji 19 hta, Yehowa Karai Kasang, Egutu kaw e zingri zingrat hkrum nga ai amyu sha ni hpe sa hkye la lu na matu, Karai Kasang a mungga shi kaw du ai. Shi kaw n kung ai, n byin ai, n tai ai lam ni law law tsun ai, ngai gara hku galaw na re ta, Madu e, sa su, nang hte ngai arau rai na re, ngu ai lam mu lu ai. Bai langai mi gaw, Noa re. Noa maumwi anhte yawng chye ga ai, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 6 kaw, kaji 13 kaw na 22 du hkra wa hti yu shaloi, dai kaw atsin ayang mu lu na re. Dai shaloi, ndai gaw Noa maga hku nna, sanghpaw li shachyaw ai amu bungli, shi manu mana re, engineer wa, architect wa man re ai majaw, gara hku galaw na re n chye, garai kaning di galaw na rai? Ga san gaw, dai hku galaw, nang galaw na amu hpe ngai madun na re, ngu nna matsun ai shaloi, dai shi matsun madun ai kata hta galaw ai shaloi gaw, ashu ashan ni hte guji guyang, tu matu ru maru a matu, kawa tai, kanu tai nna, shalawt ai amu bungli kaw du hkra, Noa galaw sai, ngu ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, Dawi hkawhkam gaw, Shakawn Kungdawn 11 kaw e wa hti yu ai shaloi, Madu e, nang gaw npawt shadaw mung rai nga ndai, dinghpring ai wa mung nang rai nga ndai. Dai majaw, ndai amu bungli mahkra hta ngai kaning di galaw na gaw, nang chye nga ndai. Tsun mayu gaw, npawt shadaw rai nga ai Yehowa matsun ai, shi madun ai hkrun lam hta hkawm jang, dinghpring ai, kangka ai, ngu ai, amu byin ai lam hpe madun lu ai, shagrin la lu ai lam re ngu na, dai hku wa mu lu re. Dai hte maren, Hosea myihtoi laika daw ba 10 kaw e wa hti yu shaloi, Hosea myihtoi maga hku tsun ai, Yehowa hpe hkrit hkungga lam a nga ai, ngu na tsun ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte myit lahta de tsun ai, kalang lang anhte myit ra hku sha galaw ai, Karai Kasang e hpa baw galaw na ta, ngu na anhte ga san san nna galaw hpang wa amu bungli gaw grai shau. Tinang ra hku, tinang sharawng awng ai hpe, grai ndai shagrin ya rit, ndai galaw ya rit, ndai matsun ya rit, Karai Kasang gaw anhte shangun ma mung gaw n rai nga. Shi kaw na machye machyang nyan marai hpyi la nna, shi jaw ai mahtai hta hkan nna anhte galaw yang chyu sha a nga ai, ngu na, Hosea gaw dai hku hpe bai tsun ai lam hpe san sha mu lu re. Dai majaw, tsun mayu gaw, nu wa ni, anhte myit hku hkai hkan nna galaw jang gaw, Shawlu gaw Pawlu tai wa na lam n nga ai, Abram gaw Abraham tai wa na lam mi n nga nga ai, ngu nna mu lu ai. Dai hte maren, Mawshe mung shalawt dat ai wa tai na n re ai, woi wan ai ningbaw ningla tai na n re ai, Karai Kasang a matsun hpe shawng hkap la na galaw ai shaloi, grai ngang kang ai, awng padang lam ni law law hpe shabyin ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte myu sha ni, kamsham ai ni, anhte shara shagu hkan na, kaning re jut shara kaw mi du nga ga ai rai timung, kaning re mabyin masa lam ni hte mi hkrum nga ga ai rai timung, kaja nan anhte myit dum ai lam gaw, Karai e, ngai hpa galaw na rai ta, ngu ai ga san gaw, grai ahkyak ai ga san langai mi rai na re. Shaloi nang hpe ngai hpe jaw ai mahtai a ntsa, dai ni anhte a magam bungli hpe tatut galaw wa shaloi, Karai Kasang a mungga gaw teng teng sakse hkam pa tai na re ai. Karai Kasang a mungga gaw kaja nan hpung rawng ai lam byin wa na re. Dai majaw, anhte hpa galaw na rai ta ngu ai mahtai hpe lu hkra, Karai Kasang kaw na san la let, dai mahtai hta hkan nna anhte galu kaba wa ga. Jawm shakut nna shawng lam a matu, ninghtoi hkindawng ni, gajan n reng ai, greng ai hkrun lam hte anhte gawgap sa wa ga, ngu na, n-law n-de mi ga saw let hpung tim ai hku rai sai. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.